Ndabizi neza nyamba wumviza umuziki uramaze kumva kano kantu. Eleeh numu producer numuririmbyi kandi byose akabikorana ubuhanga bukomeye cyane. Bamwita Element. Uno musi tuguma turebere hamwe kuntu no mu producer akongera akaba umuririmbyi kuntu yazamutse mu mwanya muto cyane tuba turamumenye. Iyi ni Achieve Dream TV kuri micro muri kumwe na True by Achieve Dreams. Tuvuze aba producer abo muri kano karere nta nkeka uyu mu producer wo mu gihugu kibangi cy'u Rwanda aza mu bambere. Mbega byatanguye gute? Amazina yahawe n'abavyeyi bamwita Mugisha Fred Robenton. Yavuze itariki 25 z'ukwezi kw'indwi mu bihumbi 2000. Yavukiye mu Kibuye mu ntara ya Karongi aho ni mu gihugu cy'u Rwanda. Yavukiye mu muryango w'abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2, akaba ari nawe imfura y'umuryango. Inkomoko y'izina Eleeh ryavuye ku izina Element bari baramutaziriye maze mu kumuhamagara bakaza barihina bagahamagara Eleeh. Ariko kandi izina Element ntabwo yari kunda kuko yakunda yuko bomuhamagara Robenton. Ariko kandi ku iminsi yahita niko yaguma yiyakira arimenyera bukebuke. Indoto ziwe nk'abandi bana yifuza kuzibera umukinyi w'umupira w'amaguru, ariko kandi vyanka akazibera umucafi kubera ko yakunda gucapa. Vyanka nanone kandi akibera umusoda kubera ko se wiwe yahoze ari umusoda. Ivyo vyose vyagiye guhinduka ubwo yariga mu mwaka wa mbere w'amashure yisumbuye, ubwo yatangura kwiyumvamwo umuziki ndetse acatangura no kuya gitari, maze acabaho yivugiza gitari amarembo y'umuziki abarayakinguye. Mu mwaka w'ibihumbi 2018 niho yarangije amashure maze ayarangiriza muri mate, physique, computer et science. Inyuma y'amashure nk'abandi baririmbyi, Element yakompoje indirimbo ajya kwisohora i Kigali muri studio yitwa Country Record. Indirimbo barayikoze nubwo itagize amahirwe yo gusohoka, ariko yahuriyeyo n'uwitwa Nduwimana Jean Paul, umwe mu bantu bari bafise izina rikomeye ico gihe, akaba yarazwi ku izina rya Mapuja. Nibwo yumva imiririmbire y'uno musore Element, kandi yari yaberetse n'amabiti yari yakoze uyu musore Element, maze yumva yuko Element atari umuntu asanzwe. Uyu mukuru wa Country Record nibwo yafata icyemezo cyo kurihira Element amashure ya music. Element cyagenda kwiga mu ishure ry'aba Nigeria. Aba Nigeria bamwigije amezi 3 gusa, maze ubumenyi ahakuye butafatana n'ubwo yarasanganywe, maze Element acaba umuntu adasanzwe, acaba imari, acaba umuntu w'agaciro cyane, aba yibitse ku bumenyi budasanzwe. Umwaka w'ibihumbi 2019 niho Element yabijamwo professionnel, ubwo yafata icyemezo cyo gutumira umusitari akomakomeye mu Rwanda yitwa Bliss Melody, maze aramutumira ngo amukorere indirimbo. Bliss Melody yaraje bakorana indirimbo yitwa Hands Up. Iyo ndirimbo yaragira vuma cyane, maze ikiba nk'itara rimurikira impano Element yari yibitseho. Ntivyatevye abandi bahanzi batanguye kumugirira icyizere, batangura kuza arabakora indirimbo zitandukanye. Yakoze ikinyafu ya Kenison bari kumwe na Bliss Melody, akora indirimbo yitwa Inana ya Chris Easy, akora Katapira ya Bliss Melody nanone, akora Samoya ya Bliss Melody, akora indirimbo yitwa Kora ya Deben, hamwe n'izindi nyinshi. Igihembo cya mbere Element bamuhaye yagihawe mu bihumbi 2021. Umuproducer Element nubwo yamenyekanye cyane nk'umu beatmaker, ariko asanzwe yibitseho n'indi mpano idasanzwe yo kuririmba. Ariko cyane cyane avuga yuko akunda indirimbo za kera, za zindi bita karahanyuze. Ivyo akaba bikomora kuri se wiwe kubera ko yakuze abona se wiwe akunda indirimbo za kera, na cyane cyane izo muri Kongo. Producer Element ivyo kuririmba navyo yagiye kubijamo mu mwaka
w'ibihumbi 2022 ubwo twaza tubona asohoye indirimbo yitwa Kashe. Iyo ndirimbo yagendera kundwa cyane gose, maze mu nyuma akurikizaho yitwa Mirere, ubu naho akaba yakurikijeho yitwa Tombe. Ariko nanone ntitwokwirengagiza indirimbo yitwa Fou de Toi ariko na Bless Melody hamwe na Loskana, indirimbo yifatiye akarere kose ka Afrika. Umuproducer Element arazi gucuranga cyane, ariko avuga yuko ama melody amuryohera gucuranga cyane ari zouk hamwe na afrobeat. Umuproducer Element ibicurarangisho azi gucurangisha cyane gusumba ibindi ni gitari hamwe na piano. Umuproducer Element avuga yuko kuva yavuka ataranwa ikintu kiboreza, akavuga yuko akunda kwiyubaha nka perezida wiwe Paul Kagame. Reka ibigwi by'uno mu producer Element tubigereze ngaha ahandi kuri Achieve Dream TV. Mwari kumwe na True Boy.